En dêr komt er mei syn oanrin. 21 meter 51, dat is de te klopjen ôfstân. Mar dan moat er no wol as de bliksem omheech. It is de belangrykste wedstriid fan it jier, it Frysk kampioenskip fierljeppen yn Winsum. Oh, en hy bliuwt der prachtich stean en no kantelje. Hy komt yn it topke, hy komt yn it topke. Kommende sneon by Omrop Fryslân op radio en ek wer live op telefyzje fan healwei trijen ôf. Ja, 21 meter en 52 sentimeter. In nij rekôr. Omrop Fryslân, Simmer yn Fryslân.